Okwoyo, naki gwachanda ekoro, aye omogaka oyo, naki gwachanda omoyo, aye omogaka oyo, naki gwachanda ekoro. Rumba matata. Mogaka omwana onye okwoyo naki gwachanda omotwe Mogaka omwana onye okwoyo naki gwachanda ekoro Mogaka omwana onye okwoyo naki gwachanda omotwe Mogaka omwana onye okwoyo naki gwachanda enkoro aye omogaka oyo naki gwachanda omoyo aye omogaka oyo naki gwachanda enkoro Aye mama aye haki ya Mungu mogaka leo ni leo. Mogakonyokoyo ichenachete bunebesa mogakonyokoyo kagenda gochigosoma mogakonyokoyo bono kwangire koirana mogakonyokoyo bono gwatigeire abana Mogakonyokoyo ichenachete bunebesa mogakonyokoyo kagenda gochigosoma mogakonyokoyo bono kwangire koirana mogakonyokoyo bono gwasigeire abana Sakaria ng'onye negarite nibwate Sakaria ng'onya namarite nibwate Sakaria eduka yanene sitoki Sakaria abana bahombuya bale Sakaria onye nabasacha mbambolete Sakaria namasikanite nkowete Ebi byonsi gwankoleire nagotigere Nyasaye Mogakonyokoyo itenyachete bunebesa Mogakonyokoyo kagenda ng'umbu chigosoma Mogakonyokoyo bono kwangire koirana Mogakonyokoyo bono gwasigeire abana Sakaria onyene kenite nibwate Sana. Sakaria onyene obokombe nibwate Ah, mami. Sakaria eduka yanene sitoki Sakaria abana bahombuya bale Sakaria onyene abasasa mbamboleti Ebi byonsi gwankoleire Nagotigire Nyasaye. Ah, Mogakonyokoyo ichenachete bunebesa Mogakonyokoyo kagenda ng'umbutigosoma Mogakonyokoyo bono kwangire koirana Mogakonyokoyo bono gwansigeire abana Sakaria ng'onye negarite nibwate Pachero. Sakaria ng'onya namarite nibwate Ah, mingi. Sakaria eduka yanene sitoki Sakaria abana bahombuya bale Sakaria onye n'abasata mbambolete Sakaria n'amasikanite nkowete Ebi byonsi gwankoleire Nagotigire Nyasaye. Ah, Mogakonyokoyo itenyachete bunebesa Mogakonyokoyo kagenda ng'umbuchigosoma Mogakonyokoyo bono kwangire koirana Mogakonyokoyo bono gwasigeire abana ah. Aya. Ahi mama. Aya. Ahi mama. Aya. Wa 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 wa. Ale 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 ya bisora ye Ya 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 ya. Eh, asante sana amasabiki aito mwensi aba bari motorigereretie ase chingaki echi, we are back. Tuko pamoja nanyi korwa bono kogenderera buna twabatebetie igoro, chingaki nachio echi totagete tobapumbui tobatumbuise kabisa na Urban Ebisora Band, Emiri Bamoche na pen ne band ne group yabo yonsi noo bare iga iga igoro ilikuwa ni kionjo lakini leo ndio iko mbaya sana iko moto sana amatera namange atache ase igoro mbono agocha your request chitome iga abwo ase enamba eywo moroche mono kobatomera kofi eband eye yaito yaruete gusii inye facilitate kende gionsi oratoke obwate ne esiringi hamsini na emia, mia tano elifu, elifu kumi elifu isi kwenda kwenda hapo Mungu Nyasaye tiga agosesenie koreng'ana nokorwa kwao. Nyasaye noyo bw'ogokumia, shukrani sana eh, abanto nabo ndoche baenderete gotoma chicomment aria chinyinge sana but eyio ne erecord entang'ani bado ingine aicha eyio ne ya kabere. Mbono abanto bande bagoteba naki tobekere masi nyorita ntwarenge oo yesterday, ng'aki tobekere ango gotera naende nkori mogaterete masi. Masusa, masusa okwo gwakwanirwe sana so eh, nyuma ntarachia are mono marieta ane Daniel Tariki Mokua eband ya Miriri Songa manager Harmony Records studio iga Kitengela ere estudio engiya ekosokia emesiki eria ere moto moto emesiki emiya ere of high quality Abasani mwensi karibuni, chikwaya chionsi you are most welcome ase mogocha mwa record chingero chiaino na mogokora live streaming yaino so that mwamanyekana Kenya ne chinse chia isiko. Shukrani sana. Kitwenderete na gosuka ndoche ng'a comments ne chinyinge Sabusia karibu karibu Sabusia uongee one word or two usome nini kiasi comments kidogo zile ngoma zenye zime batagete then we continue from there. Eh, Sabusia, alafu ngochi tori gocha tobatebie abageni baito tobwate iga iga, ki twaenderete na korwa enkoma, tunaendelea sasa ndio tunaanza kutoka saa hii ni kutoka nkorwa bono mpaka saa nane, Sabusia. Yeah, safi sana. Thank you so much Tariki. Uh, amashabiki aito aria Harmon Records, amashabiki ebisora, amashabiki y'omweshimiwa Samiri Osokemwa, amashabiki omosiki o Benga na mosiki o Gusii. Karibu sana once again. Lero nari tokobwata omosiki goetania oria tokobugia obotambe hata nyinyi naona hapo mmesema leo mitambo inakuja vizuri sana, setting iko vizuri sana. So tunashukuru for joining us today. Tari torang'akere abageni bari in the house chinkobi. Omweshimiwa omogambi okorwa ng'a Jared Good and the family wako ndani ya nyumba, Madam Pauline ndani ya nyumba, omongwana okorokwa Peter Onsare agoteba atorigereti sana korwa majuu oyio nomomachoge tusipomtambua hivyo hatuko pamoja. Mbaro already barabwo baanchire kona gotoma ng'aki mokunywe chai. Nataka kusoma message zenu haraka haraka lakini mori more ase online nawaona kwa kwa umbali mwachakire gokura mapema. Okay, thank you. Uh, Paul Nyang'au, nice song you madam ako sawa sana. Thank you so much. Uh, oyo akorokwa ng'a Paul Nyang'au, oyo okorokwa ng'a Filibiano Maulishu. Eh, mogusii bori gose na abanto ba South Africa. But thank you for watching us. Karibu sana. Ngare Edward, walai eh, I bet since eh, it started watching this program, this is the best band. Kwanza ile wimbo ya Onsarigo, tafadhali muirudie tena. Emily umesikia hiyo na Ben min ya eh, ikombugera buya sana. Dennis Sokoro, thank you. Ntuga Cyrus Mweresa, Sante Linde Transformer kuru Minnesota pamoja, thank you. Uh, oyo kuru Josephat Magaru, moto sana. Machugu Jared, congratulations Emily Emigiro, Omache, welcome back, thank you so much. Uh, Machugu, thank you. Uh, the platform, please, uh, sio um, leta wanamuziki wote, thank you. Chochi Mogaka, Agnes mama ikuje. Eh, Ntuga, eh, naona message yako. Yokorukuge Ntubi Sablon watching us. Asante. Omare Alexisi, asante. Josephat Nzoye, Robert Momanyi, eh, niambie ile ya baba mora eh, nyambarora gaki mutafute hiyo. Alafu Manyi Peter Peter eh, tuned in kwa Ethiopia. Thank you so much. Waziri Mkuu, asante kwa Doha Qatar. Eh, iko moto sana. Eh, Boaz Mbura Makori Mofaya. Felix Momanya, asante. Nyauma Dennis, eh, Omote Bernard eh, watching live from uh, Kawangware. Na wengine wengi tutawatambua baadaye. Bwana tutambue wale mmetuma soda yenu hapa kwa haraka haraka. Esoda iyo gocha direct ase Emily, igocha ikira ase band. You can decide to buy the band uniform, you can decide to buy the band eh, eh, nonya na egari ya ebiombo, gose ogore egita, gose ogore ecamera, gose o support eband in whichever way. We want to appreciate very fast baria bakorire egekone buna bono omongwana korwa ng'a Mister Charles Otwori Nyarunda, thank you so much from USA for the wonderful and the biggest support. Peter Onsare, oino omomachogo omoremu sana, thank you so much for your support, tunakutambua sana na request zako chiri wasaba zitakuwa zinatambuliwa, umetuma support kubwa sana, thank you so much. Oyo okorokwa Charles Otwori Nyarunda from USA pia asante sana na Ngare Edward thank you so much your support imekuwa imepokelewa na aye onye gotete go support usiogope kwa hiyo namba imeandikwa hapo Emily Sato nere namba ya mpesa you can buy soda you can buy anything small you can support the band kende gionsi kidogo itakuwa inasaidia sana tobwatokere chingoma pack to pack ibere isato iga tukirudi tunarudi kusoma message zenu asante sana tupe kitu Oh yes. Amashabiki aito moigwete buna twaikire aa, rero ndinga buna igoro. Egekogera bono ne climax tore. Lakini nare koba request amashabiki aminto, gaki ntore nse, ntore nse ntori buya, nare kobasaba ase omoyo bwa ogwancha. Tobekere kende gionsi abwo ase enamba eyio oroche iga abwo. Tobekere kende gionsi, ekero tokorua gose ntonyore twamentire nonya na egita kiasoa esiyioka. Gose oyogwancha nabo akogora egita. Atomentere egita na onde gakorua ekende, na onde gagotoa ekonwa, twabeire complete gaki amashabiki aminto. Okay. Eh, rishabiki ndiro riasaba esani ya Guinness, oyonde osaba onsariga omosacha, oyonde osabire ere na mokeira nyambarora, oyio magokoro. Chisani echio chionsi noo chire. Timaeti korwa ase elist solo, ntomaeti ng'a etogochakera Aginesi, gose nonsariga bono togochakera. Yes, solo. Ah, mami, eh? Gaki mamomito watwanchete sana gaki mamomito watwanchete sana gaki ogasira tigasora bake gaki ogasira tigasora bake nabana bamito temilimora nabana bamito temilimora Lilian Kerubo Ogana Mayaka Lilian Kerubo Ogana Mayaka Mama Gaki mamomito watwanchete sana gaki mamomito watwanchete sana gaki ogasira tigatora bake gaki ogasira tigatora bake nabana bamito ntemilimora nabana bamito ntemilimora Lilian Kerubo Ogana Mayaka Lilian Kerubo Ogana Mayaka Mama Agnes Monyangi mama. Ah, mami. Gaki Agnes Monyangi mama. Geza gwakwete amaigandire. Geza gwakwete amaigandire. Edward Omino amboria boira. Edward Omino amboria boira. Aginesi mama ya nindi orache. Aginesi mera nindi orache. Aginesi mama ya nindi orache ya. Aginesi mama nindi orache. Oba mama. Gaki mamumito watwanjete sana Gaki mamumito watwanjete sana Gaki ogasira tigasora bake Gaki ogasira tigasora bake N'abana bamito ntemilimora N'abana bamito ntemilimora Lilian Kerubo ogana mayaka Lilian Kerubo ogana mayaka Mama. Wa. Gaki mamumito watwanjete sana Gaki mamumito watwanjete sana Gaki ogasira tigasora bake Gaki ogasira tigasora bake N'abana bamito ntemilimora N'abana bamito ntemilimora Lilian Kerubo ogana mayaka Lilian Kerubo ogana mayaka Mama. Aya. Yeah. Ha, twende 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 twende. Mami, mami, eh. Mami, mami, eh. Nitakuliga wapi, eh? Nitakonyora wapi mama? Nitakuliga wapi mama? Nitakonyora wapi eh? Mama eh, mami eh. Mami, mami eh. Mami, mami eh. Nitakuliga wapi mama? Nitakonyora wapi mama? Nitakuliga wapi mama? Nitakonyora wapi eh? Mama eh, mama eh. Ah, mami. Torera boira, makweri na cheire. Torera boira, makweri na cheire. Oyugunganya, tindera no mobe. Oyugunganya, tindera no mobe. Amakweri amaganga, amakweri amaroro. Amakweri amaganga, amakweri amaroro. Oyugunganya, tindera no mobe. Oyugunganya, tindera no mobe. Amakweri amaganga, amakweri amaroro. Amakweri amaganga, amakweri amaroro. Wa! Ah, Eh, pare. Cheza kitamu mrefu eh? Cheza hiyo. Twende. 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 Ayu. Mami, mami, eh. Mami, mami, eh. Sakoriga wapi mama? Sakonyora wapi mama? Sakoriga wapi mama? Sakonyora wapi eh? Mama eh. Mami eh. Mami, mami eh. Mami, mami eh. Sakoriga wapi mama? Sakonyora wapi mama? Sakoriga wapi mama? Sakonyora wapi mama eh? Mami eh. Naende rishabiki rinde riasaba esani yatoa echallenge lakini nkoyebugia tore, ekorokwa ng'a Helena Mokeira Nyambarora. Helena Mokeira nkomoroka baba. Eh, eri ne rishabiki riasaba korwa aiga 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 embaka ase Dona momoino aiga. Eh, nare kobatebia genderera bono buna moendete kona gochiteba igo, na eraini eyio ende egenderere kona ko egenderere kona gocha gaki abanto baminto. Igo nare kobasaba ase inche, yaani ase obwororo gaki, gekogera inwe ninwe chinguru chiaito. Eyio rende gekona gocha, naende rishabiki rinde riatebire ng'a atagete masosa. Richard Boraya Masosa nigaro munyagetari w'ekienyeji Richard Boraya Masosa nigaro munyagetari w'ekienyeji akaiborwa 76 aliagesaba kwa Misaki village akaiborwa 76 aliagesaba kwa Misaki village agakina kare omongwana tatumwa boboramba mona nyanchama agakina kare omongwana tatumwa boboramba mona nyanchama ebisore miliwa migiro amwachetera kuibonya komorora ebisore miliwa migiro amwachetera kuibonya komorora ebisora benali bomache amwachetera kuibonya komorora ebisora benali bomache amwachetera kuibonya komorora. Olala. Richard amaisale kumwatya karwaliwa Tanzania na Mombasa. Richard amaisale kumwatya karwaliwa Tanzania na Mombasa. Era kawa okwegere lyogo Mombasa Tanzania mona Kitui. Era kawa okwegere lyogo Mombasa Tanzania mona Kitui. Nyaugenya kaina na bosongo bonono wale nyangobera kuwenya. Nyaugenya kaina na bosongo bonono wale nyangobera. We happy, we happy, we happy. Emasosi ine era abanto batagete bono peni. Eh, motarareteria omong'ina mwateba. Meanwhile, eh, ndete gosoma baria bakorire egekone ase enchera ya okorika chimessage gocha iga iga ase online ase enchera ya bwango mono. Alafu muendelee na kutupa hiyo ngoma na ngoma ni mingi. Wasanii wako ndani ya nyumba bado ni wengi sana. Tariki ngocha aratobekere moya eyemo ibere isato. Eh, naende rero nyakundi naende motobekere endoto, mwarotete munya Yeso ochire abanto bagasebererekana, eh, ngocha ande mbaretere ya amadeni, chibundi, moiseke oria omogeni and many more. Omwana naro okorokwa Dennis nere is in the house ebinto biomire pa, biomire pa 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 pa, bono nere tome and many more. So, na wageni wako ndani ya nyumba nkobareta tore baadaye baadaye. Meanwhile, Josephat Mugaru, tuna tuko tunakuona asante. Machungu Jared, congratulations Emily, asante sana. Ntuga Cyrus, asante. Oyo okoroku George Mogaka, asante. Omare Alexis, thank you so much. Josephat Nzoya, asante. Robert Mumanyi, thank you so much. Nere ogoteba momorigererie baba moraa tafadhali. Mari Peter Pite, Pitel korwa Ethiopia watching, thank you so much Pitel korwa Ethiopia kwa kututazama na kufuatilia muziki yetu na kusupport, thank you so much. Oyo okorokwa Wasili Mkuu korwa Doha Qatar, koma koma hadi, hadi tamati, asante sana. Ntuga Cyrus ndiye kimweleza rafiki yangu sana, sema Sabusia show iko moto sana, thank you so much. Boaz Mbura Makori fire sana, asante. Felix Mamanya asante. Nyauma Dennis Chundi korwa Doha Chituka nawapenda sana. I say hi to all the team is in the house. Thank you so much. Omete Bernard from Kagangware ndani yake. Josephat Mogaru munitafutie Nyorita mama tafadhali. Moses Sablon koma koma asante. Gentubi Sablon huyo ni msanii mondigeria gotera kwa mugaka nyokuyo itakuja. Sumbua Ario Karioka ni msanii pia ogotera kwa I'm watching live korwa Jill muniachirie mugaka nyokuoyo. Musolomo Musolomolo International Designers and Company watching live korwa Kasarani. Thank you Kamba artist. Ah, asante Kamba artist. Asante sana msanii wa Kikamba but unaona tuliko sawa. Asante kiongozi, tuko pamoja. Siku nyingine tutembelea hapa tufanye mambo yetu Kikamba na Kikisii. Tufanye mix mix. Paul Nyang'au, thank you. Rinde Transformer out of Minnesota, thank you. Geoffrey Matoke, mko sawa. Job Owina, asante. Omar Alexis na wengine wengi. Thomas Mong'are watching. Jared Somoni, asante. Sumbua, asante. Mengo Junior aka Ben kwa USA, pia tunakuona sana. Evarin Mong'ina Nyaosi na Vincent Mogaka pia kutoka Nairobi Embakasi, thank you. Ng'ango bari batokorire soda tobakere mbuya mono mbeiranana. Yeah. Naye otorigereretie abwo, aiga tokoera korwa Harmon Records, mahali ambapo muziki ya muziki ya benga, rumba, aina yote ase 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 okoigwa. Yeah. We appreciate the support ya Edward Ngare, thank you. Charles Otuoli, thank you so much. Peter Onsare, asante. Charles Otuoli once again, asante pia kwa kuongezea. Victor Mangere, thank you so much. Na nani tena huyu? Joel Omwancha pia asante sana. Toa ngoma, tupe ngoma. Nairanire gocha korwa gatenga mwane gesora orere baba Kuraba banyambarora kurwa bobe mabarire isobo Naiwachete nabo minto twaganyoire otana gocha Eyariri bumbiri na nano mutinyo nane twaruchaine Ekaba moerio mutira babutajeri totakarore Eyariri bumbiri na nano mutinyo nane twaruchaine Ekaba moerio mutira babutajeri totakarore Kazuru mujinja kani wakaendi aliabo wembe Oraba bangina banu mwana mwana sibire kibale Wa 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 Korure kora bana baye abantu bose babukure Otani yabuke burora mama jeni bosi muri kamari omwaba Kenezi jonezi mukagoti mwaba munyangi wes amokogoti. Mukeira baba omwabo. Nyabuke jomisi nyaboke onendi omwabo omokogoti. Ah, pole sana. Babaire bora bana baye. Okeira ya. Babaire bora bana baye. Bayekitare nabo bembe. Okeira ya. Ona bato baito. Warobore muenze na bere. Okeira ya. Babaire bora bato baito. Oyekitare nabo bembe. Okeira ya. Barabare bato baito. Twarabare munyeze na bere. Namukeira komoroka baba omwana omwaro mwabalirizobo omwana omwaro mwabalirizobo omwana omwabonya chama masaki baba omwana omwabonya chama masaki ano omwabo bosi nyoka e baba omwana omwabo bosi nyoka e baba mwana omwabo sumoyo mubwika mwana omwabo sumoyo mubwika mwana omwabo nyabo kolya mbeta baba omwana omwabo nyabo kolya mbeta e baba e Babaire bora bana baye. Bayekitare nabo bembe. Okeira ya. Babaire bora bana baye. Bayekitare nabo bembe. Okeira ya. Baberera bona bato baye. Ebere byaye sinabere. Kakie! Bawe! Ikama tujere na baba pamuroji. Ikere tujere na baba pamuroji. Nakanyokero baba tamuroji. Nakanyokero baba tamuroji. Nakero kero baba tamuroji. Yakaro kero baba tamuroji. Mabera nyariengo mwanjite sana. Mabera nyariengo mwanjite sana. Nyambarora sokoro yane tamuroji. Nyambarora sokoro yane tamuroji. Jeria majengo baba tamuroji. Jeria majengo baba tamuroji. Baba e. Babaire bora bana baye. Ye. Oye kitare nabo bembe. Okeira ya. Babaire bora bana baye. Oye kitare nabo bembe. Okeira ya. Ebare muna bato baito. Twarabare muweze na bere. Okeira ya. Mavumya sana bato baito. Twarabare muweze na bere. Wa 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 wa. Wana bensere wa. Nere magukoro. Wabaire bora abana baye. Eh, Moye kitale na bobembe. Okeira ya. Twabaire bora abana baye. Eh, Moye kitale na bobembe. Okeira ya. Bona bona abanto baito. Eh, Twarobole muwese na bere. Okeira ya. Okumya bona abanto baito. Eh, Twarobole muwese na bere. Uy, baba eh. Ere no mokeira komoroka baba. Ere no mokeira komoroka baba. Omwana omwaro mwabalirizo. Omwana omwaro mwabalirizo. Omwana omwabonya njama masaki baba. Omwana omwabonya njama masaki. Ano omwabo siboli nyoka e baba. Omwana omwabonye kerere baba. Mwana omwabo sumoyo moweka. Mwana omwabo sumoyo moweka. Omwana omwabo nyabo kolya mbeta baba. Omwana omwabo nyabo kolya mbeta e baba e. Twabaire bora abana baye. Eh, Moye kitale na bobembe. keira ya. Twabaire bora abana baye. Eh, Moye kitale na bobembe. keira ya. Okumya bona abanto baito. Eh, Ababonereze na bere. okeira ya. Okumya bona abanto baito. Eh, twarabore muwenze na bere. Wa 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 wa. Wa. Hey hey. Eh. Wa wa. Abu, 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 abu. Ba, omongwana okoroku ngare ngare I'll confirm the name the other name ateba momobekere masi masi inchwe kwerende e weekend to torie ebinto basi Emily twandare kuna wale ambao wanatutazama korwa online eh, Ben Moche mbare bono bataramanye etimu eye erega totete gokora introduction ere official introduction bono togochaka gochia motwe ekero abageni bono baichoire enyomba engima enyomba yaito ere online enyomba yaito buna ere online aria abanto batorigeretie there are very many eh, batorigereiri bono iga bono inwe ikaransa ase omonto okona gosiba egento kiago ase omonto ore na abana bago na korigereria ere abana eweekend eh, ntagete omanye eband ere on the stage naende omanye ng'ai ekoera korwa. Ritang'ani we are bringing this live show korwa ase akorokwa ng'a Harmon Records. Harmon Records ne estudio yaito ya omogusii ere sponsored na omweshimiwa Sammy Ose Okemwa toko ekoreta omosiki o benga, omosiki o rumba, omosiki bwonsi bwa ekegusii, abana baito na recording nonya egokorerwa igaa na amatera mpaka gospel, so technical Jose introduction. Togochaka korwa ase nyakundi moreke ekamera kabisa kabisa, mpaka arorekane buna atugete obonderu boke igo mbono bwansire kome komera komera ni kijana mdogo mwana oyio master eh ajulikane. Tuanzie hapo sasa. Sasa kidogo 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 thank you so much. Aiga na Amon Records studio number one ase okoreta recording na live stream y'omosiki o Gusii in a very smart way. Eband ere ase estudio rituko ria rero ekorokwa Abana Ebisoro International Band. Ase chikonu oyo ogotoakera akorokwa ng'a Nicholas Nyakundi iga are omwana o master korwa Nyamira. Chikorache kona baigwe. Oyo noyo master. Goetani koba oyo master, igo nere ne master. Hii vitu amecheza muda mrefu sana, totagete komorigeria ekijana mdogo kama yeye aanze kumfunza. Kero okora chinderu chiansire komera, huyo ameanza kukaa kaa mzee. Oyo Nicholas Nyakundi si Sibano naende, Sibano iko? Master. Mwana o master korwa Nyamira anacheza aria township eh, nao agoaka chikono. Akorwa ng'a Justus Atunga ebisora, ebass guitar yaani egiita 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 ebass guitar ntokeroka ng'a egiita ekere ekeri keri kia ekegaka eh korakune ebass chioka bataraigwa oywo aha oywo Justus Atunga aha Atunga mino ng'ai? Justus Atunga korwa Kebirigo ebass guitar okoyeita buna etakeire. Twachire ase omogaka oyo. Oyo akorokwa Robert Okwara, inse onye tindi wrong mpaka abe omonyaribari. Gose nasirire? Robert Okwara, tari bono achaka kobugia egita eke eritimo. Ekero marehemu Ragire Ekwincharo, mbabugeti nere sana, tari bo? Yeah, igo orabugirie egita eke. Lakini bono are Ebisora International, koratwakere ritimo yaani egita eke makomo eke kia gati. Robert Okwaro ritimo ritigita korwa Nyaribari, Kenyoro. Enka. Keumbu, keumbu, keumbu iga aria noo emesie ekoiywa, noo emeswa ekoiywa. Ndarache ase chimain, yaani chitransformer chi headquarter, oria akorokwa number sita, yaani General John Makamba oywo bwa Omwega, korwa Nyamang'are taibo? Ase chi Kebirigo, ase chimori gose ne chimori chigo chigori chigotira something like that. Oyo ebita bionsi biakobugia, onye tomaeti Makamba igo omogusii omosiki ogusii igo, Igo naye tokari koyobwatia buya. Toakere esoro. Kogwaikire rirumi inse abwo kebiri iga round iga abwo, abwo noo sobo John Makamba. Naende Makamba amanyire sobo kobua nonya na MCA, baria motari aware. Ekiagera obugirie egito ekebe for a long time. Ing'iche ase oyo Emily Sato, nere twarokete Fire Tesi o Gusii, ogotera eriogi ria Rusi ching'iti orosana, eh, ose konyora ase abanto babute ase Emily atere ebita mbitabuga, bagoteba ng'aki koratiga nki kia enyoni ki eye, enyoni ki eye, koraere iga abanto baigwe ng'a naye. Masi ng'ai orabe ewikendi Tagete koira edanse y'ebisora Tonyegerie tochoboeke darling Tonyegerie tochoboeke darling Masi, masi mama Masi, maselini Inche nkorokwa Emily wa Migiro, seito mbobaracho inche nomogetutu seito manga isecha. Nachagete omosiki 2000 na bana Sungusia bagachenchi bagacha Sungusia Extra, Sungusia Coalition, nkarora ki! Nainche nabere monto monene tiga nyerugere. Very smart. Bono ase eng'encho ase eng'e oyio na Emily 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 Sato korwa Bobaracho. Ekero ogoika Nyabioto osoe ime, abwo Mbobaracho. Ekero ogoikaaa korwa Nyamira oche korwa efactory eria ng'aki ekorokwa? Gianchore, bado naende gochia Bobaracho naende noo ogosoa korwa agwo. So oyo noo akorwa agwo. Ase eng'encho gwaterete Mercy naende are omosubati, ochore ng'ai naende erieta ria omosacha, eye bono Mercy totigere ebi totigere totigere Ben. Onsarigo, Onsarigo no are. Otoreteire eye Onsarigo, eh, ere kare omosubati aterete oyo bagatera Mercy, ere oterire Onsarigo. Ben Omache. Oh. Mino, Mbuya ore Mr. Sabusia ogosabusia. Karibu sana Amon Records. Ndoche ng'a mbuya ogosabusia. Thank you. Oyo nere Bernard Omache ensara. Onye gokoigwa ng'a aya aye Bernard Omache ensara. Lakini egento kweba ekemo eh, Emily Kam. Oyo ogaterete nyokwa oyo omosacha. Nende na inche kinde nimase togosirana, ekamana koba ebiso, ng'aki bono mwaeta gati iga nainwe. Yes, bono eye nere ebandi y'ebisoro. Naende nabo tokorete ki? Nabo tore iga naende nabo toisaine iga. Otari korusia otari gokora ki? Aba nabwo ebiso, oyo akorokwa Bernard Omache ensara. Inche nomosamaro. Okoragera ntoroche goika Nufam. Inche nomosamaro Nyamira. Home village, home village. Yeah, yeah, yeah. Inche nomosamaro kegwaikire kebiriga aria osoke igo osoe mpaka iro otire ase akorokwa omosocho ekerugu eketugi town. Masi! Hiyo sauti hiyo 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 hiyo. Arr! Thank you so much. Bono Eh. abwo nabwo ebisora. Ekero twakombainiri twamana koba ebiso Ebisora. ebisora. Otari komenta otari gokora ki? Otari korusia. Otari korusia. Twamanya koba full. Thank you. Ase ayio bono twakere Amon Records chinkobi. Baadaye timu ende ere in the house, wasanii na marafiki ambao wametutembelea tutawaleta baadaye. Tupe kitu ya masi. Masinga yorabe ewikendi tagete koire dance ebisora tonyegerie tochomboe kedali tonyegerie tochomboe kedali masi masi mama masi maselini masi masi mama masi maselini ayo. Masinga yorabe wikendi tagete koire dance yebiskora tonyegerie tochoboe kedali tonyegerie tochoboe kedali masi masi mama masi maselini masi masi mama masi maselini Ayo. Eh. Ekero nakoinyoire, aye nyorita mama. Ekeni kiao baba nyamaino mandegere Maiso yeriruma. Ekero nakoinyoire, aye nyorita mama. Ekeni kiao baba nyamaino mandegere Ekero nche nkoinyora, nyorite keria kiao. Nyorite tukia yao walionya yebarasi Ekero nche nkoinyora, nyorite keria kiao. Nyorite tukia yao walionya yebarasi Atemire nche kweba, orogendo rwao baba. Owerori wao mami ekeni getausi Nyorigwa omami ekeni getausi. Masinga yorabe ewikendi sagese koire dase ebisora tonyegerie totoboe kedali tonyegerie totoboe kedali masi masi mama masi masi lini masi masi mama masi masi lini. Ayaya. Koria, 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 koria. Nakorire kwamborirege nyorita mama e. Koria, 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 koria. Nakorire kwamborirege nyorita mama e. Nyorita mama e, bwana we ni mteja. Nyorita mama e, bwana we ni mteja. Nyorita mama e, bwana we ni mteja. Yeah. Ah, Nicholas ah, Nyakundi eh, Sami Agisa eh, Kebirigo Omoduruduru ah, Kebirigo eh, Wapjasa Siatunga eh, Siria Okwaro eh. Ay, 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 Benadio Majensalai, ay, ay, Beniwo Majensalai, Inakulala wapie, Benadio Majensalai, Egitegeito wapie, Benadio Majensalai, ay, ay, Milio Miguilon Salai. Aye, aye, milio migilo salae, inakolala wapie, milio migilo salae, tegitegeito wapie, milio migilo salae. Aye, aye, abane bisora jinsala. Aye, aye, bane bisora jinsalae, inakolala wapie, bane bisora salae, tegitegeito wapie, bane bisora salae, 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 salae. Karorira baitika bange Tinarora nyorita e Karorira baitika bange Tinarora nyorita e Eh Tinarora nyorita e eh Tinarora nyorita e Nyorite kieni chao Tinarora nyorita e Nyorito rogendo rwao Tinarora nyorita e Nyorito werori wao Tinarora nyorita e Eh Tinakorora nyorita e eh Tinakorora nyorita e eh Wa Wazuri sana. Abande bisora. Wa Wazuri sana. Ibinga Nairobi. Ah, Wazuri sana. Abande bisora. Wa Hapana iko. Abande bisora. Wa Eh, hapana iko. Arr. Eh, tware kobatebia na kobasaba amashabiki aminto aria torigereti life bono iga no tore na inwe inwe genderera gosaba chisani eri motagete tobabekere naende rero rituko ki riarenge ria omoerio amashabiki aito gaki tochangere tochangere tonyore nonya na enauri tonyore amache tonyore esoda tokoruera iga iga ekero twa twamuire korwa iga. Ekero moratatebie ng'a bono yaikire engaki mokogenda. Ye, naende ka moratatebie togenderere intwe we are ready. Lakini ka abwo nse abwo, enamba eyio moroche nse abwo, korea fanya chambo hapo mashabiki wenzetu, mashabiki aito are diaspora, ndoche ng'a morespondeti naye are iga iga, lakini rende nare kobasaba menta mono goetania iga abwo, mashabiki aito. Abasacha mwensi mobwekano nsarigo obunete enka yaye eh. Onsarigo omosacha akanyomba gakonyomora akabuganera eh. Mousi agakwana igo ogotama chinchogu kwaumera ching'era eh. Bono nsarigo nari akoinyora omoruya oyo omotang'ani osinya bwe ritang'ani oyaseretie na abana bono umeire keumbese keumbese botuko omogaso Baba. Bono umeire keumbese keumbese botuko omogaso. Wewe. Eh. Abasacha mwensi mobwekano nsarigo obunete enka yaye eh. Onsarigo omosacha akanyoma gakonyomora akabuganera eh. Mobusi agakwana igo ogotama chinchogu kwaumera ching'era eh. Bono nsarigo nari akoinyora omorugi oyo omotang'ani osinya bwe ritang'ani oyaserete na abana bono umeire keumbese keumbese botuko omogaso. Baba. Bono umeire keumbese keumbese botuko omogaso. Wewe. Akanyoma nyabonye akateba syuma syumya akanyoma nyamoita manyeti kwaregetanda akanyoma sitera akateba nyamoroto bono nsarigo sigaire rosarimo kungunonya korwa musinya chiete sobaga akamenta abana bono nsarigo remereria gendoiranie musinya na abana. Baba. Bono nsarigo remereria gendoiranie musinya na abana. Wewe. Akanyoma nyabonye akateba syuma syumya akanyoma nyamoita manyeti kwaregetanda akanyoma sitera akateba nyamoroto bono nsarigo sigaire rosarimo kungunonya korwa musinya chiete soba gachakamenta abana bono nsarigo remereria gendoiranie musinya na abana. Baba. Bono nsarigo remereria gendoiranie musinya na abana. Wewe. Ona la Msarigo, utaona moto. Mimi. Mimi. Mpaka chini. Mpaka chini. chini, mpaka chini, mpaka. Ah, ah, ah. Recho, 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 recho. Osinyaga, sinya, usaliga, gasalia mate. Osinyaga, sinya, usaliga, gasalia mate. Recho, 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 recho. Osinyaga, sinya, usaliga, gasalia mate. Osinyaga, sinya, usaliga, gasalia mate. Ah, ni sauti ya Episola Internationale. Eh. Ya sasa Dunga. I see you Opua, Opua, Opuaro, Robert. Eh, Makambo, Shele. Nicholas Nyagudi. Eh, Emilo Mwana ya Migiro. Bakajja bange banyoma banyomerania babuganira. Bakajja bange banyoma banyomerania babuganira. Banyoma eh, nainde banyomora. Banyoma eh, nainde banyomora. Umanye omoelia enurire. Umanye omoelia enurire. Abasajja bange banyoma banyomerania babuganira. Abasajja bange banyoma banyomerania babuganira. Banyoma eh, nainde banyomora. Banyoma eh, nainde banyomora. Umanye omoelia enurire. Umanye omoelia enurire. Wa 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 wa. Ah, Dali, Dali Kiboko, salimia Jose Kamilione. Ah, Bundi Senior. Salimia Makata, Makata, Makata. Ah, Sibeya, Patron, Sibeya, Sibeya. Ah, Nicola. Eh. Twaire sana waire sana weire sana dada. Twaire sana twaire sana twaire sana dada. Tumeng'ara, tumeng'ara sana eh. Tumeng'ara, tumeng'ara sana eh. Tumeng'ara, tumeng'ara sana eh. Tumeng'ara, tumeng'ara Omaje. umeng'ara, Umeng'ara omaje. umeng'ara, Umeng'ara Emilia. umeng'ara, umeng'ara Emily, umeng'ara, Huto, Umeng'ara murefu. umeng'ara, Jare, Umeng'ara murefu. Umeng'ara. Jare. Umeng'ara okwaro. Umeng'ara. Umeng'ara okwaro. Umeng'ara. Umeng'ara nyakundi. umeng'ara, Umeng'ara nyakundi. umeng'ara, Umeng'ara makambo. umeng'ara. Umeng'ara makambo. Tumeng'ara, tumeng'ara ebisora, tumeng'ara, tumeng'ara ebisora Eh, wa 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 wa. Utambukire kwa mama, utambukire kwa mama, utambukire kwa mama, utambukire kwa mama. Zu, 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 zu. Sikia utamu eh? Andrew Tatishane. Salimia Jose pamoja na Dari Dali Kiboko. Woo! Jare Noguto. Salimia familia. Asante sana Abane ebisora, asante sana, abane ebisora, asante sana, abane ebisora, asante sana, abane ebisora. Ah, amashabiki aito nkagete ng'a nkona kwegoki more abwo diaspora baria motari gotoikera ang'e aiga, na baria more nyomba chinsa echi, igo mogendererete kona korigereria chigwaya echi buna chikona gocha ng'ora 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 ng'ora. Yeah. Eh, kama si leo ni leo, kama si sasa sasa hivi. Eh, we appreciate support ya wale ambao mmesupport Caleb Mageto, thank you so much. Ngare Edward nere osaba okwo, thank you so much. Support yako imefika. Daniel Nyambutora pia asante sana. Bari motorigeti ase online eh, na watambua haraka haraka eh, request ya eh, Ben request yomugambi Jared Guto motere mogakanya okwoyo korwa agwo next tobae break yogochi gosiba amabere kera aye nomosamaro okorigwa egasi otararagera itakuwa mambo ingine eh, Lakini muziki ndio chakula bwana wewe. Tariki- Eh, ninyanjete kuragera Tariki abe sana. stand by. Tariki ache abe stand by. Eh, seng'enye ne weekend mbare baisaranse babegete ebinto bia bonse batagete koyung'a tamenta amarwe emesa eye. Naende Peter Onsare Yeah. amang'ana ao monware. We appreciate egasi ya Peter Onsare. Peter Onsare korwa America Yeah. iga ng'akere esimi ontebi ng'aki ng'a gogoika estage ntagete orankwani ngagete nantegererete naende omagontebi iga onkobie esani eyemo Ehe. onsabi onkobie esani eyemo lakini namotebi iga tingogokobia rende nonya na estance eyemo gokona gotabokeri na egori eria ende gwatigaria omanyete iga ateba ngotogorera are ekonu ase ebiarwete oteba nkorwa are ekonu Onye Peter era ama. Peter Onsare tari monto mwoba Atanunua hiyo. Oh. Uh, Ratemo Wilfred asante Julius Anunda oino omobi sana mjua sana. Eh, timu eri y'abanto bari banjete omosiki saidi ate ng'a toa mimi stress weka ngoma fire fire. Thank you Robert Momanyi, thank you. Uh, Rini transform orengo on behalf of our viewers eh, Oyunguru Minnesota. Next time eh, Madam uh, Emily next time ufae ka miniskirt ama trouser atutaki sasa dere. Oh, okay. Hiyo sasa hata sio ngumu. Emily ni transformer. Gotoma chiri buko mikono nsabu madam akore chianga ching'ororo no problem. Ni kitu rahisi tu. Osero Nyakundi eh I'm late but I'm in your thank you so much. Uh, Chef Rumbasepe thank you ni msanii ako ndani. Eh, Justin you're on Twitter. Hii ndio transformer eh, madam wete ile miniskirt eh, yake ni ya dera eh, she looks amazing. Okay. Lakini mtanunua mtanunua tu nguo. Golera madam uniform. Samuel Rutwa hapo ndipo show iko sawa. Usi to another level talents iko sawa. Episode keep it up. Fred Mose thank you Mugambi. Pick it up Fred Mose asante pia. Jones Mungara asante. Duke Orao Wongoya asante. Orura man like Mandole Mutige msanii mko sawa Esbon Unyancha. Eh, Ben Tenga live from Nakuru. Okay. Eh, atapiga Namoigure, dance. namoigure. Vision Ondieki watching from Doha, Qatar. Thank you. Jonas Mongala, asante, good job. Abana ba Misora mko sawa. Eh, Nzuni pia asante. Eh, Eruoti ya Girango watching live Koruchoka, asante. Grand Chuma, asante. Peter uh, Omotex, asante. Mongwana korukwa Isaac Nyagiromo Keburunga nentuga ya Ekorubo Girango ma, thank you. Wilfred eh, na Richard Momanyi, asante. Dennis Agnes, asante. Eh, Edwin eh, Mosoti, Benson Goria Nyakoiro, eh, ineri shabiki sana lio musikio ito Benga anasema mko sawa. Thank you Benson Goria Nyakoiro monyali bali mole musana na uh, Abed Akuma pia asante. Den, Dennis Mosenya Mokoba show iko fire sana. Uh, you can support anything to the number you see on your screen gabu ebandi rende narie toko iguribera na twamenta uchusi. A Dennis Mosoyo, Yeah. Mr. Sabusia, Eno msanii bwana? akorokwa Etiorobi. Etiorobi. Oyi ne member yaito. Eh. Eyi ne member eh, eh, akorokwa Etiorobi. Etiorobi ene Mombasa. Eh, naende oyonde naro abwo okorokwa Enoku Sarapata. Eh, Egurubu egekosi kia ebisora kere ekenene Nekegani, sana. eh. Njare konyarekana Igo gi- toika twensi. Yeah. Igo twachete Sam. Great. Eh, igo naende mbaro totarakwana amarieta egekosi kia ebisora nekenene igo ngetakeire support ere igoro sana. Next time tuligerie gari etimu engimete barimo tuligeretie agu bayo wakuje Crisanto Bugutu thank you Morayo Morayo asante na Joshua Omato tupe hiyo next eh, tariki stand by wataletere something Oh la la. Rumba makofi. Ogaka omwana Oyo, nakigwa nchando omotwe Moga. bono omanyete naende bateba iga eh, yondo akire esimi okorokwa Peter Onsare iga akire esimi agoteba ng'a tibweba lakini nare komo request Peter Onsare ng'aki Togokora nyokwa oyo estance eyio yao nkoyeigwa ore asolo. Eh, omosubati okorokwa Feni kwamboka mogaka eh, otebire esani imo mokwane ime naende moyeake buna etakeire. Okay. Eh, So thank you so much 1000 iyo ngoma ikuje. Asante, asante, asante Feni. Oh la la. Rumba matata. Muziki pole pole. Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndo mutwe Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndekoro Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndo mutwe Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndekoro ayo moga koyo na kiwanja ndekoyo ayo moga koyo na kiwanja ndekoro Papa. Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndo mutwe Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndekoro Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndo mutwe Moga komwano nyokoyo na kiwanja ndekoro ayo moga koyo na kiwanja ndemoyo ayo moga koyo na kiwanja ndekoro Ima. Haya. Mogaka. Leo ni leo. Ah, Feni Mogaka, nasikia sasa unajisikia nyumbani mama. Mogakonyokoyo ichenachete unebesa Mogakonyokoyo kagenda kudigosoma Mogakonyokoyo gono kwangire koirana Mogakonyokoyo gono wasiyeire abana Ah, Mogakonyokoyo ichenachete unebesa Mogakonyokoyo kagenda kudigosoma Mogakonyokoyo gono kwangire koirana Mogakonyokoyo gono wasiyeire abana Sakaria ngonyene galitene bwat. Sakaria ngonyana malitene bwat. Sakaria eduka yanendese. Sakaria abana bahombuya bale. Sakaria onyena kusatamba mbolete. Sakaria namasikani tekoete. Ebi byosi wakolere. Nagotigire Nyasaye eh, ah, Mogakonyokoyo ichenachete bunebesa Mogakonyokoyo kagenda ngumbugotigosoma Mogakonyokoyo bono ng'anire koirana Mogakonyokoyo bono gwatigeire abana Sakaria ngonyene kiniteni bwate. sana. Sakaria onyene obukumbi teni bwate. Asante mami. Sakaria eduka yanene sitoki. Sakaria abana bahombuya bale. Sakaria onyene abasata mbamboleti. Sakaria namasikani tenkoweti. Ebi byosi wankoleire. Nagotigire Nyasaye Ah, Mogakonyokoyo ichenachete bunebesa Mogakonyokoyo kagenda ngumbugotigosoma Mogakonyokoyo bono kwangire koirana Mogakonyokoyo bono gwatigeire abana aya, ahí mama. wa wa wa. Amwaka, nakupenda sana kama chips ya moto. Tigatele, Emilio babae, tigatele, abane bisore, tigatele, abana bamwabo, chokola chokola ye, ye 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 ye. Ah. Ah, Kuto Jaraji. Sikia ngoma, sikia wito ya rumba ya bana. Basana baby sora. Anana. Nicholas Kagudi. Kama singerere, Emilia Chobere, Ah. Emilia singerere, Eh. Emilia Chobere, Omacha singerere, Omacha Chobere, Namurefa singerere, Murefa Chobere, Makamba singerere, Nakundia Chobere, Samuelia singerere, Samuelia Chobere, Ah Chobere, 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 singere, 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 singere. Asikia hiyo. Ah, veni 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 Mogaka eh. Sikia utamu ya bana Bisora eh. Huko ndani ya bana Bisora eh. Kula hiyo mama, kamata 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 kamata. Kata mtu na wembe, kata mtu na makasi, kata mtu na wembe, kata mtu na makasi, kata mtu na wembe, kata mtu na makasi, kata mtu na wembe, kata mtu na makasi. Sia, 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 sia. Ah, Peter Onsare, unasikia utamu eh? Ya bana Bisora International. Huko ndani eh? Kuna utamu baba. Ah, Feni Mogaka, mwana wa Devi, mwana wa Devi. Ah, ah, mwana msika. Makambo, makambo, makambo. Makambo eh. Ah. Nana. Sikongo. Asante sana. Abane Bisora. Asante sana. Abane Bisora. Emily. Asante sana. Abane Bisora. Omache. Asante sana. Abane Bisora. Maka maka. Asante sana. Abane Bisora. Asante sana. Abane Bisora. Bono ekero togochikorwera stage igo twata estance eria yonde yoka yonsare eyemo yoka egere tora abande baminto naborobwo barabakwania korende nare kobatebia ng'a amashabiki aito aria atarakora egekone ribagandire ogoika saa tano kogenderera nabo okorigereria gaki enamba eywo ere iga abwo ekorete erieta Emily Sato kora egekone mambi gose ntonyore nonya na egita na ekonu totire nero sasawa. Hiyo inakuja iko jikoni eh? Ane omuya sana, Morai omuya oratokonye, Epitonsare noare, nere oratokonye, Epitonsare noare, nere oratokonye, Gakinyu bwango otokonye, otoimoke igoro, Gakinyu bwango otokonye, otoimoke igoro, Epitonsare noare, nere oratokonye, Epitonsare noare, nere oratokonye, Gakinyu bwango otokonye, otoimoke igoro, Gakinyu bwango otokonye, otoimoke igoro, Epitonsare, omosani omuya, Epitonsare, omosani omuya, Epitonsare, omosani otwanchete, Epitonsare, omosani twanchete, omosani otwanchete, abana ebisora, gaki omosani twanchete, abana ebisora, gaki bwango otokonye, Otarrrrrr. Nkagete Mr. Peter Onsare, esani eyio yao nkoerere, ekero ekero twebangire naende tokoirana tuributu, esani eyio yao nkoerere. Eh, Peter Onsare, ekero tokoirana esani eyio yao nkoerere. Pigia ebisoro makofi wanarudi round 2 ingine wanakuja. Eh, tariki tigara atoretera 1 2 alafu I want to recognize mashabiki wale wa YouTube ndio hatujawatambua nyinyi kwa haraka haraka. YouTube bono mokara abange toteberete bali bali moino boka so ntawatambua kwa haraka haraka eh na bali motete koteru no igwete bono buna Peter Onsare esani yaye yansire korosigu nkobere ntotete kobori Jared guto obobisu bwa ogoteru rigori buna barobwo amashabiki irenga riaikire kero bakorateru oyo otete goteru chaka goteru mapema rigori ritaraika 1 million eh ogotera ngoika kore 1 million eh ogochi goteba otete oteru gwateba lipa milioni mbili. Thank you, you are watching us from Amon Records. Abana ba Mintaba Gusii, asante kwa kazi nzuri ambao mnafanya na kusupport chibandi chetu. I can see many fans following us on social media, both Facebook, TikTok and YouTube. So kwa hiyo you can support the band you see on the stage, Ebisora, and the team that is in the house through the number you see on the screen there. Iyo ni ya Emily, Emily Sato, ni ya Emily Webisora. Anything small you support, hiyo inakuwa kitu mzuri sana, itasaidia hii band kabisa kabisa. Nataka kuangalia nataka kuangalia message yenu cha YouTube. Alafu tariki standby. Tutaete Jared, atote yubo biswo goteru, goba komotere sani yae, Jared guto. Na ando tobekera amarwe mese yabare bibono chinsana chiabo chiaikire. Na kende turarore gochimoto. Hiyo ndio kitu ya maana. Yeah. Yes, timu ya wale ambao wanatutazama pia, wacha niwatambue mbio mbio. Ko bako na gotune ebita gaiga. Mko wengi hata tukisoma tutamaliza of course. Abange more sana. Pako mongwano linarorote ebere koru Eastern, lakini anapenda muziki yetu. Tutakaribisha hapa siku nyingine pia utusalimie, na wewe ni msanii wa Ukambani. Machogu Jared. Thank you for watching us. Julius Anunda. Sabuzi hiyo mambo umesema iko na maana. Thank you. Onga Kibolo, tuko ndani. Julius Anunda na nyina na tata tata wewe ngoma. Ya yerende itakuja lini? Julius communicate no matter so wetera. Hiyo ngoma inatolewa. Judy Okenyuri, congratulations, thank you so much. Rumba Sepe Chef, msanii watching you papa, thank you so much kia baba. Na Sibuoga Challenge, pongezi sana bwana Samir Yosokema mheshimiwa na bandi ya Ebisora, kazi safi sana. Thank you so much pia for supporting us. Na mashabiki mwale yakira jingo bya gasongora ningia. Share share abo. Bona lyo mosikio gojigojo lyo omwomoma. Mosiki mbono uri mbono tuarekire. Mbono tuarekete. Hauchachelewa sana. Onya kwarure gasi ko sasa kwarure sabari kwa ikire this time. Manyanga hauchachelewa. Timu ya YouTube Job Junior abane Ebisora wako sawa, Musomoro expose the band live nikiwa Kasarani and Makamba. Thank you so much kiongozi. Rose Kerubo, thank you, wako sawa, asante sana. Shem Nyaka, Ben Umaje, unafanana Gachagua kidogo. Okay, kaka Jeff asante. Eriaku Mubosire tuned noma sana na Thomas asante. Samson Orutwa Mauya kikosi cha nguvu sana asante. Ben Momanyi Beka Onsarigo hiyo mlipata na Zevania Kibuage amazing thank you. Darius Jona thank you watching from Nakuru Kenya. Namba ya studio recording ni gani? Hiyo nitakusomea muda mfupi ufuatao. Igoka nakorigie karamu nitakusomea namba ya studio, utapata hiyo namba anya gotaete gocha ko record anything. Thomas Yomwenga niweke rudia tena. Okay, Samson Orutu asante, Steven Orange asante, Mosaiga TV thank you. Roger Askira asante. Mko ndani sana abu YouTube toko kwa na Richard Ombeo, Mungu awabariki sana asante, pia wabarikiwa Evans Ombungu asante. Thanks Mheshimiwa Sammy Sokemo of the Wonder support. Koruki Mosojo kitu chache I support you so much. Richard Ombeo asante. Na Wegan Sheile thank you pia sana. Abo mbali ba YouTube nilikuwa natambua sana haraka. Tariki njota ya something ya. Sawa sawa jonjo sana. Yeah. Abana ba Miriri Songa Jazz babo gitutu masaba enda yencho nabwo aba twarangiri Yeah. ase eng'encho ng'a ne weekend. E weekend na abange bataregete Sasa abanto ebinto biabo bakoigwa. emesa igoro. Bakuriera. Yeah. Tutambue walevi kiara balevi barase chami kama kawaida style de yola be bachere buna abakristo barase kenyoro na balevi mbaro Chonjo sana. Tomenta marwande meseye, tomenta marwande meseye. Turatinda, turatinda. Tomenta yande, tomenta yande. Tomente Guinness, tomente Tasca, tomente Guinness, tomente Tasca. Susi ewe yemo, mumanyi metwe yende. Susi ewe yemo, mumanyi metwe yende. Johnny enwe nusu, just to metwe quarter. Johnny ewe nusu, just to metwe quarter. Nduratinda, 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 nduratinda. Salimia Robert Momanyi na John Eva Sega na Jared Guto abangwana. Tomenta marwande meseye, emeseye. Tomenta marwande meseye, emeseye. Abana ngo chabale, abana ngo chabale. Abuke ngo chale, abuke ngo ikabale. Akinyi ngo chale, abuke ngo ikabale. Murana mwende, menta mange. Murana mwende, menta mange. Kira muleto mosinga, kaisi mente kende. Kira muleto mosinga, kaisi mente kende. Seneta lete nusu, simano funte kwota. Seneta lete nusu, simano funte kwota. Duratinda, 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 duratinda. Tomenta marwande meseye, emeseye. Tomenta marwande meseye, emeseye. Abana ngo chabale, abana ngo chabale. Akinyi ngo chale, ubuke ngo ikabale. Akinyi ngo chale, ubuke ngo ikabale. Murana mwende, tomenta mange. Murana mwende, tomenta mange. Kira mulento mosinga, kaisi mente kende. Kira mulento mosinga, kaisi mente kende. Seneta lete nusu, simano funti kwota. Kaisi lente nusu simano buti kwota Turatinda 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 Hatujarewa bado. Leta pombe ya Kenya Breweries. Ndio ina hangover. Sam Are Andre Mufiki Mang'ang'a. Mheshimiwa. Ayai. Sami to join MSA MSA Sami to join MSA MSA Ewe yemo Ngurangule ruri Ewe yemo Ngurangule ruri Mentwe yindi Retindagira Ewe yindi Mekindagira Bika matumbe nusu Sambe nyame kiro Bika matumbe nusu Sambe nyame kiro Imwebo chuli Nakachumbali Imwebo chuli Nakachumbali Esupu beke yarare Amone litoke Musiki mente lyogi Musiki mente lyogi Musiki mente lyogi Musiki mente lyogi Turatinda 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 Hatujarewa bado. Muyiga tuwanza pira marwa Pira marwa Muyiga tuwanza pira marwa Pira marwa Leta pombe Leta pombe Happy birthday Amarwa nywewe Happy birthday Amarwa nywewe Nyangi yaito Tonywe waini Nyangi yaito Tonywe waini Moto sana. Hiyo ngoma Yeah. ni moto sana. Yes. Eh, Nyakundi jipange vizuri hapo, ni kama Yeah. naona kuna shida, Sawa kidogo halafu kuna shida hapo, jipange pange. nitapea tutapea wageni mgeni mwenye ni mrefu adansi nyuma kidogo tukiweka climax. Kama unakunywa hata soda hata wewe hivyo ni mrefu kidogo. Kwa sababu pia soda iko na ukikunywa sana hata mtu anakunywa kahawa hiyo iko na mambo yake. Hiyo hiyo ni pombe, hiyo Eh. ni pombe yake. Yes, ya aina Eh. yake. Yeah. Ng'ango gwende system inda araba bataete bamenterwa amarwa emesa. Yeah. Wale mnatutazama, thank you so much. Eyo ekero miriri songa na tole sabusia na onde nainji. Eh, tole asakoro kwa Harmon Records kona kogokia abageni baito na abantu baito omosikio gusito otenena. Eh, ni nani hatukutambua na tusikie. Ah, wale ambao wameingia saa hii ni akina Suboga Chared, Bongezi, kasi nzuri, Mheshimiwa Samuel Sokengwa ni band. Bana bisoro biti mobimba ndani yake. Julius Anunda ndani kabisa. Ben Kemunto tuned in. Thank you so much for supporting our band and Harmon Records kabisa kabisa. Eh, na balimo kuna korobeke gendo keino gocha guma yanga tunakuja vizuri tunataka tukunywe maziwa. Namba ni hiyo ambayo iko hapo. Eh, 0745089009 ekolete ileta Emily Sato eh igoba ona koruto tabo hiyo itakuwa imefika na tutakuwa tunashukuru sana for the support eh kobako na balance yalia se nyakundi yako ngondera chikonu. Bado naweza tambua wale ambao wametumatuma your support to, through the number that you see on the screen kwa haraka sana. Yeah. Tunashukuru wale ambao mmefanya kazi mzuri ya kusupport, nikianzia Isaiah Asumari Okemwa for big support. Thank you so much. God bless you. Geoffrey Atuya Bundi, asante sana. Eh, Asoko Minyoka bwango bwango kuanzia wale ambao wamesupport ebisora kisatwa chagete show ya yesterday. Kuna wale ambaye hawachachoka banaleta ku support, mtu ana support hata mara mbili hata ya bana no nyoto something is still send. Want to thank Sablon Nyanyuki, Daniel Nyambutora, thank you so much. Undie Kimanganga, thank you so much. Charles Yonga, Charles, Charles Ongaro, asante sana. Charles wa Nyaberi, asante for your support. Omwancha Joel, thank you for the support. Victor Mangera, asante kabisa. Victor Mangera, once again you supported again. Charles Otuoli Nyarunda, tunashukuru sana, Mungu awabariki. Peter Onsari, asante sana for the biggest support. Nasikia ngoma pia yako inakuja, ngoja wakerwa ore engoma yao. Charles Otuol Nyarunda, asante kabisa. Ngare Edward, asante sana. Caleb Mageto pia asante kabisa. Daniel Nyambutora, mbuya mono sana. Fenis Kwamboka Mogaka, Fen Kwamboka Mogaka, asante pia sana for the big support to, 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 to Harmon Records and the band Ibsora na the entire team that is in the house. Isaiah Osumari Okemwa, pia tunashukuru sana. Geoffrey Atuya, thank you so much. And whoever want to support, you can support it right there and I read it here. Nitakuwa nasema asante kwa eh, kutuma support yako igona litoko genda amo buya buna abana bomogusi so as we support band yaito yekegusia omosiki tobwekegusia ogende motwe eh obwekane chikabira chinde na intwe twanche egento giaito eh tu, tujipende sisi wenyewe tupende muziki yetu hiyo ndio muziki yetu itakuwa ina grow ikienda ikienda juu zaidi mm. Mbaro ba YouTube bari ba YouTube I want to check eh, bari more ase YouTube pia mnatutazama eh, ni wengi sana eh, we appreciate your support and keep sharing this eh, live stream iona liako babuya eh, naanzia mm, Victor o, Onkondo Victor Okondo eh, mombekere engoko itariki tafadhali engoko yao stand by for that next hiyo ni request oyo kwa Wawan Sherry ebisora mukochu saidi tena saidi thank you so much uh, oyo korunga Daris eh, I'm a Kamba but I'm watching. Thank you so much uh, Wakamba friend. Eh, hivi karibuni tutembelea hapa studio kwa sababu yeye pia ni msanii, tutashikiliana kufanya muziki namna hiyo. Richard Ombeo um, Sami eh, 2027 tutakungoja sana wa, kwa siasa. Thank you so much for the support. Evans Obungu, thanks for Senator Sami Riose. Eh, ngoro kwa Evans Obungu kwa Mosojo Kitutu Chaje South. Thank you so much for the big support. Richard Ombeo, Mungu awabariki sana. Uh, Roger Skila, thank you so much. Eh, show iko fire. Ah, tunawatambua pia sana. Mm, I love what I'm watching. Thank you so much. Uh, Roger Kilia. Yeah. Thomas Omwenga, eh, Ebisora wakirudi wanitafutie nyokuoyo. Mimi naitwa Thomas. Thank, thank you so much. Mosaiga TV. Um, Uh, jamaa walidi mwako sawa kabisa, eh, pongezi. I'm a producer, naitwa James Omega Omega Records Kiamokama. Thank you so much eh, producer for supporting na Mosaiga TV. Thank you so much. Stephen Orangi now bringing eh, Bisora Gusi gender music uh, is on the right track. Actually, thanks for the organizer of the event. Good work. At least leo mmetuletea madam mrembo hapa ameimba, sio wanaume peke yao. Thank you so much. Thank you Stephen Orangi. Hey, warembo pia wametambulika. Hivyo sasa wewe naona wanasema ukuwe unakuja sana. Okay, thank you. Samson Orutwa Mauya ebinto byakong'ire pa saginia kama ako hapo atuweke hiyo. Also I'm in the house. Mo, na walikaribisha sana mko sawa libaga e, motobekere motorigerie ebinto byakong'ire pa thank you itakuja Samson Orutwa tumesikia hiyo request yako eh, ebinto byomire pa utawekewa Thomas Omwenga niwekee eh, rudia tena eh, hiyo watakuwekea eh, watching from Kasarani Nairobi live. Darius John watching from Nakuru Kenya. Nambari ya studio ndio nataka kukusomea saa hii Nyakundi, namba ya studio ya manager isome hapa 0722, sio kama umepata kalamu. Tigara rusie password. Tigara rusie pe password. Sawa 0722 345 351. Jina inaitwa Daniel Manager Tariki Mokwa. Eh, Amon Records. Eh, Good. Ai- ai- Ayuko ayalike ensayo. Eh Eliakim Bosire omonto onka akorokwa ng'a Emily mambo mbaya show moto sana the, the, from Kisii County tuko na sauti ya kuimba pia sisi eh, pongezi Eh, Ben Momanyi eh, Mondigerio Nsarigo Mukirudi Samson Orutwa kikosi cha nguvu sana eh, Eliakim Bosire asante Shem Nyaka asante na Job Junior pia asante sana. Uh, najaribu kutambua hao nilikuwa natambua ni wale wa wa YouTube. YouTube. Uh, Facebook sijui kama mumeongezeka, ndio mnaongezeka zaidi. Uh, igitangere kiare komentwa amasasi mbare batamaete igitanga komentwa kere amasasi hiyo nimewaibia asiri. Charo Kenya watu wapate aye. Charo Kenya anasema muimbe Kiromo. Tariki unasikia? Unajua Charo ni Mkamba, lakini amesikia hiyo amesema hapa mrudie Kiromo. Kiromo mzinga. Kiromo ndio tunaimba. Kiromo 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 mzinga. Ford Kamuzinga. Mzinga Jared tena. Jared Ombongi J, you are the best. Asante Miriri, weka faith mpenzi baadaye. Mombe kere. Na zingine mingi. Ben Kemunto, ukimaliza hiyo mbekere pombe, amentwe yema, amentwe yende, amentwe yende ne yende ne yende. Naye sagini uchipange next utupetee ebintu byumire pa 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 pa. pa. Sasa nataka nataka wale wageni ambao Tomenta marwanda MSA kuja hivi mudansi nyuma yetu. MSA Tomenta marwanda MSA MSA Tuna kuitare Turatinda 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 Tomenta yande Tomenta yande Tomente Guinness Tomente Tasca Tomente Guinness Tomente Tasca Susi ewe yemo Mumanyi mentu yende Susi ewe yemo Mumanyi mentu yende Johnny mentu nusu Justo ewe kwota Johnny ewe nusu Justo ewe kwota Duratinda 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 Ukipenda unaweza nunulia walevi wako nyuma yetu na mbele yenu. Musinga! Hey, hey. Hao wanaitwa Team Amon Records, mashabiki wa nguvu. Ah, ah, ah. Wa, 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 wa. Tomenta Marwanda MSA MSA Tomenta Marwanda MSA MSA Abana ngucha bale Abana ngucha bale Ukingu chale Ukingu ikabale Akinyingu chale Ukingu ikabale Murana mwende Tomenta mange Murana mwende Tomenta mange Kiramule tomosinga Keisimente kende Kiramule tomosinga Keisimente kende Seneta lente nusu Simano bunte kwota Keisi lente nusu Simano bunte kwota Nduratinda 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 Ah, salimia Jared Guto. Heba Senga. Robert Mumanyi Big Manganga. Wazee wa nguvu. Abangwana. Tomenta Marwanda MSA MSA Tomenta Marwanda MSA MSA Abana ngucha bale Abana ngucha bale Akinyi nguchale Ibukingu ikabale Akinyi nguchale Ibukingu ikabale Murana mwende Tomenta mange Murana mwende Tomenta mange Kiramule tomosinga Keisimente kende Kiramule tomosinga Keisimente kende Seneta lente nusu Simano bunte kwota Seneta lente nusu Simano bunte kwota Nduratinda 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 Ah, Mheshimiwa Sami Liosi Okemwa. Tujoinie mese. Hey. Sami to join MSA MSA Sami to join MSA MSA Ewe yemo Nguranguliruli Ewe yemo Nguranguliruli Metu indagira Wiki indagira Metu yindi Wiki indagira Bika matumbe nusu Sambe nyame kiro Bika matumbe nusu Sambe nyame kiro Imwe bonjuli Nakachumbali Imwe bonjuli Nakachumbali Esupu mete yarale Mone litoke Musiki mente lyogi Musiki mente lyogi Duratinda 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 Aye, Peter Usare. Wapi Ben Siriba. Omoiwa. Wapenzi wa rumba. Wapenzi ya miziki ya miziki. Aye, Jared Guto. Abangwana. Kage kwera pira marwa Pira marwa Kage ninge wanza pira marwa Pira marwa Leta pombe Leta pombe Happy birthday Amarwa nywewe Happy birthday. Amarwa anywewe, enyangi yaito, tonywe ewaini, enyangi yaito, tonywe ewaini. Bang'ina ewe soda, basae ewe inachi, bang'ina ewe soda, banyae ewe inachi. Terigotindia, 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 terigotindia. Twende sasa, twende. Tometa marua, tomete ndimu, tometa maja muliro eh. Tometa marua, tomete ndimu, tometa maja muliro eh. Turatinda ya, turatinda ya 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 ya, turatinda. Tometa macha muliro, tomete nendimu eh. Tometa macha muliro, tomete nendimu eh. Turatinda ya ya, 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 turatinda ya ya. Muziki moto sana, muziki moto sana. Abana bandi baletera goja eh. Abana bandi baletera goja.